Me tub Tswv na, hnub no kuv tuaj hais qhia koj, kuv tus me ntxhais twb kuv twb pom nyob rau qhov twg na. Puas yog mas Nkauj Hli niam? Yog hais tias koj twb pom tias koj tus ntxhais nyob rau qhov twg no koj qhia rau peb, peb yuav mus ntes nws coj los teem txim na, rau qhov tias tam sim no na, nws tsim teeb meem ntau tsav ntau yam thiab tsis tag li los nws tseem nyob tsis tag nws lub txim, nws tseem khiav lawm thiab. Yog li no koj pom nws nyob rau qhov twg na koj sim qhia rau peb saib. Me tub Tswv na, kuv tuaj hais koj na, kuv tus me ntxhais na, kuv yeej pom wb twb ua ke ntag, tab sis nim no kuv txawm mus suab tsuag lawm ces nyob lam tus txiv cia li tuaj ces cia li muab khoo mus ces nim no kuv hais tias tos ib pliag nej tham dab tsi no ces cia li tsaws ntsaws sib tsaws ntsaws lawm ces kuv hu tsis tau los ntawm kuv ces cia li lawm ces lawm li plam tes lawm, kuv txhais tes no lawm li ces cia li tsis pom qhov twg li lawm ces tsis pom qhov ntawd los li ntag mas tej zaum yeej lam tus txiv muab raws tua tuag na, yog hais koj paub. Puas muaj tseeb npaum li koj hais mas Nkauj Hli niam? Es koj niam pom Pov rho phom raws Nkauj Hli es cia li tsis pom Nkauj Hli los lawm tiag ntag? Pom tiag tiag li ntag. Pom ntawm ib tug dej loj sab tim no ntag mas pom tseeb tseeb li ntag. Ces kuv tseem mus suab tsuag lawm os ces ua cas kuv tus ntxhais nyob ntawm kev na, Pov cia li tuaj ces tus Pov nws yeej yog tus Pov ntawd yeej lam tus txiv kiag ntag os ces cia li tuaj ua hav heev lawm ces kuv tus ntxhais khiav ploj pliag lawm ces kuv tias, Ua, me ntxhais koj mus dab tsi? Koj cia los, koj cia los, los tham tso. Ces tus Pov no cia li raws lawv liag lawm ces chua ntiag kuv txhais tes ces lawm cia li raws kuv tus ntxhais lawm li ces tam no yeej tsis pom los li ntag na, ces hais koj paub. Nkauj Hli niam, yog hais tias muaj tseeb npaum li koj hais na, ces peb mus hu Pov tuaj lauj, peb mus hu Pov tuaj. Yog hais tias tsis muaj tseeb li koj hais no, peb ntes koj mus nyob Nkauj Hli lub txim saib koj puas pom zoo mas. Yog hais tias koj pom zoo ces peb mus hu Pov tuaj nug na. Yog hais tias Pov hais tias Pov yeej tau tua Nkauj Hli tiag ces tej zaum peb yuav ntes Pov mus nyob Nkauj Hli lub txim. Ho yog hais tias tsis muaj tseeb no ces tej zaum lub txim no koj yuav raug ev na Nkauj Hli niam na. Yeej muaj tseeb li kuv hais ntag na tub Tswv na, rau qhov hais tias hnub ntawd los li ces txawm tsis pom los li ntag. Ob tug raws sib law sib liag los ntes puag nram ub ces txawm tsis los hnub ntawd los li ntag. Koj yuav hu Pov los hu tuaj nug thiab ntag. Yog hais tias tsis muaj li ntawd ces kuv nyob kuv tus ntxhais lub txim los tau. Ho yog hais tias muaj li ntawd ces nej yeej meem muab Pov rau txim na. Ua li ntawd los mas, yog li ces peb mam li hu Pov tuaj. Hu tuaj ntag. Ces ua li ntawd na, kuv tuaj hais koj paub li ntawd xwb na, kuv nrhiav tag tav no yeej tsis pom kuv tus ntxhais ib muag qhov twg, ploj hnub ntawd los li tav no li ntag, koj mus hu Pov tuaj sib tham ntag na. Ua li. Puas yuav muaj tseeb li Nkauj Hli niam hais ne? Yog hais tias muaj tseeb li Nkauj Hli niam hais ces kuj txhais tau hais tias niag Pov ntawd muab Nkauj Hli tua tuag lawm, tos peb ho nrhiav tsis tau li na. Yog hais tias tsis muaj tseeb ces Nkauj Hli niam kawg nyob Nkauj Hli lub txim xwb los mas. Yog lawm. Kuv na, twb nyob tim hav zoov tau rau xya hnub no lawm ces yeej tsis ntshai tej kev xwm lawm. Noj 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 pob tsawb, ces quav tag mob plab tag li no, twb los txog zaum no ces pem tsev nrhiav mov noj tso. Kuv niam nyob no los sav, tshaib plab dhau ntshe yuav tau kom kuv niam nrhiav mov rau kuv noj xwb. Niam. Ua me tub, koj twb los los? Kuv twb los niam. Niam, koj mus nrhiav qhov mov kuv noj, kuv tshaib plab dhau. Mas mus nrhiav mas, yog koj tshaib plab dhau na. Es cas koj yuav mus ntau hnub luaj koj mam li los na? Ho yog niam, twb yog tias kuv mus yos hluas nkauj na, hluas nkauj coob coob li, kuv yos lub zos no tas los tseem pais nrhiav tom lub zos tod thiab kuv thiaj li mus ntev ntev xwb os. Me tub, koj puas yog mus yos hluas nkauj mas? Koj lam dag kuv xwb pob. Niam, kuv tsis hais tiag xwb no mas, kuv yuav cas dag koj ua niam na. Me tub, tos kuv hais koj tias koj dag na, koj pais lawm muaj neeg tuaj hais rau kuv tias koj mus thab plaub no lauj. Ua es niam, es leej twg ho tuaj hais li cas rau koj na? Nyab hlob niam tuaj hais rau kuv hais tias twb tsis yog koj mus yos hluas nkauj ho yog koj mus thab nyab hlob xwb no lauj, puas muaj tseeb li kuv hais mas? Ua niam, lawv lam dag koj xwb os, kuv cas tau mus thab nyab na. Kuv na twb mus yos hluas nkauj lawm kuv cas paub na. Me tub, koj tsis txhob dag dag li koj, yog hais tias tsis muaj tseeb ces lawv yeej tsis hais li los mas, koj mus dab tsi lawm ces kav tsij qhia ncaj ncaj los na. Es ntsis plaub tuaj ces kuv yeej tsis pab koj kiag li os. Ho, es niam, yog li ntawd no, Yeeb Laim niam pog txiv yawg lawv tuaj hais li cas rau koj no? Me tub, nyab hlob niam tuaj hais rau kuv hais tias koj twb tsis mus tham hluas nkauj es koj muab nyab hlob txhom nram teb xwb no ne. Lawv hais tias koj tsum ces tsum, koj tsis tsum yog koj tsum lwm zaus ntxiv lawv tseem pom thiab ces lawv hu tub ceev xwm tuaj muab koj ntes xwb no na. Ua li los mas niam, kuv nim tau mus thab nyab hlob los cas na? Kuv mus yos hluas nkauj los kuv ntsib kuv mus nrog tham xwb los mas, ua cas lawv yuav dag dhau ua luaj li os? Ho yog me tub, ntshe txog txij lawv hais li ntawd ces nim yog koj mus nrog tham xwb na, ntshe koj tsis mus thab lawm ntag. Lawv hais tias lawv xav kwv xav tij lawv thiaj li zam txim zaum no rau koj, yog tias koj tsum lwm zaus ntxiv thiab ces lawv yeej tsis zam txim li no na. Ua li ntawd los mas niam, saib saib kuv plab li, koj mus nrhiav ib qho mov rau kuv noj. Ua li mas, yog los tsev os. Niam, koj khi laj kab los? Yog mas nyab, kuv tseem khi laj kab os. Es koj hais dab tsi os? Niam, nag hmo wb tham li, koj tau pais hais rau pov niam nkawd na? Nag hmo kuv twb mus hais tas rau pov niam los. Los es koj pais hais rau pov niam, pov niam hais li cas na? Nyab, kuv twb mus hais rau pov niam los es pov niam hais tias cia Pov tseem mus tham hluas nkauj es cia Pov los es pov niam mam li hais Pov no. Los es niam, nej puas coj ib tug kwv tij pais hais kom hnyav rau pov niam na, es Pov thiaj li ntshai os? Nyab, kuv hais koj txiv, koj txiv hais tias zaum no nyuam qhuav yog zaum ib xwb ces kav liam no, cia kuv mus hais seb li cas xwb, yog tias lwm zaus nws tsis mloog nws tseem pheej thab koj ntxiv thiab no ces mam li mus hais rau kwv tij mus hais no. Niam, nej Pov ntawd es nws yog thab kuv ib zaug no xwb los cas na? Thaum muaj hmoo wb tseem sib tham los nws yeej thab kuv tas li os. Nyab, yeej yog li koj hais los mas, nws yeej tuaj thab koj ntau zaus los, tab sis mas yav tag los ces no koj twb tsis tau yuav me tub muaj hmoo, ces tsis tau tau mob laij os. Ces tsam no ces koj yuav me tub muaj hmoo nyuam qhuav tuaj thab koj ib zaug xwb ces kav liam os. Es yog tias lwm zaus nws tseem tuaj thab ntxiv thiab ces no twb hais tas rau nws niam los yog nws tseem tuaj thab ntxiv thiab ces peb muab hu kiag tub ceev xwm tuaj muab ntes kiag xwb los mas nyab. Niam, lub siab xav mas yeej xav kom nej muab ntes koj kiag, tab sis muab xav los kuv los yuav muaj hmoo, es nyuam qhuav thab kuv zaum no xwb ces kav liam los mas, yog lwm zaus tseem thab ces kuv mam li qhia nej, peb pais hais tub ceev xwm muab ntes koj lawm xwb. Es ua li ntawd, es no kuv hais koj tias me tub muaj hmoo es xa xov rau koj txiv wb paub lawm os. Ua niam, muaj hmoo twb xa xov los rau neb lawm los? Yog li ntawd es muaj hmoo hais li cas xwb na, muaj hmoo puas tau chaw kawm thiab muaj hmoo nyob li cas lawm xwb? Es nws kuj tsis hais dab tsi thiab, nws hais tias no nws twb mus txog lawm es nws twb mus kawm kawm ntawv lawm no. Es qhov nws tsis khoom xa xov rau peb paub ces yog nws niaj hnub mus kawm ntawv, nws tsis khoom xa xov rau peb, nws thiaj li cia nws ntev no. Niam, tsuas yog hnov muaj hmoo xov li ntawd lawm ces zoo siab lawm los mas. Es nws hais li ntawd rau peb paub lawm mas es txhob txhawj thiab. Pov ntawd tuaj, kuv tus ntxhais txhiab kiag no qhov nrad ces txawm txhiab ya li lawv qab ces lawv tab no tsis los li na. Pov ntawd mas kuv nrhiav tau hnub twg, maum cua ua nus caj dab tu tiag. Nkauj Ntxwg niam no na, yog tias nws hais tub ceev xwm tuaj ntes kuv ces nws yeej hais mas, nws yeej ua tsis tau cas rau kuv li os. Ces xav ntshai li os, kuv thiaj los nyob hauv zos qhua ntxhias no xwb. Ces nws hais ces nws yeej hais ntxov. txhua li lawm. Thov tab tej ntua hnub koj raws kuv tus me ntxhais ploj kiag nram no ces tav no nws yeej tsis los li lawm, ua koj muab nws ua li cas lawm? Ob, niam tais, yog koj los sav, ua cas hnub no koj tseem tuaj nug koj tus ntxhais thiab na? Kuv niam paub paub. Tub Pov, hnub no zoo hnub kuv tuaj ntsib koj lawm, koj yuav tau qhia kuv tus ntxhais rau kuv na. Tab tej ntua hnub koj raws nws ploj pliag los nram hav dej no ces yeej tsis pom los tav no li lawm. Ces koj yuav tau qhia kuv na, koj muab nws ua li cas lawm es koj tsis qhia kuv? Ua, niam tais na, nim kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv caum tsis tau koj tus ntxhais no ne, es xyov nws khiav dua twg lawm kuv twb tsis paub no ne. Ua cas koj tsis paub lus Hmoob li los cas na? Tus tsis paub lus Hmoob ntawm koj ntag. Kuv tus ntxhais na, ob peb hnub los xyuas kuv ib zaug na, es nim no tsis los tau ib lub txhais hli no na, tsis pom qhov twg li. Kuv nrhiav txhua txoj kab txhua txoj kev tsis pom qhov twg li. Kuv yeej poob siab hais tias yeej yog koj muab tua lawm xwb. Koj muab faus qhov twg qhia kuv soj. Ua, niam tais, kuv yuav cas pom koj tus ntxhais na? Kuv tseem hais tias yog koj pom ces koj qhia kuv, kuv muab nws tua no. Kuv yuav cas tau muab nws tua faus qhov twg na? Ua cas koj pheej tuaj liam ntsees li ko rau kuv no? Tub Pov na, koj yuav qhia ces koj qhia na. Koj thiab kuv wb xwb ces koj qhia tau na, ho yog koj, nim no kuv twb mus qhia tub ceev xwm tas lawm, tub ceev xwm yeej paub tag na. Yog koj tsis qhia ces tub ceev xwm ntes koj ntag na, kuv ho mus tua lub koj thiab ntag ho hais dab tsi. Ua, Nkauj Lig niam, kuv twb hais rau koj tias kuv tsis paub koj tus ntxhais mus nyob qhov twg no ne, es koj tam sim mus qhia tub ceev xwm thiab koj tseem muab kuv tua thiab no. Ua, koj yuav qhia ces txawm qhia na, koj muab kuv tus ntxhais faus qhov twg lawm qhia los. Tsis ces tub ceev xwm tuaj muab koj ntes ntag ho ua si no na, kuv tsis rho mus txhua lub koj. Ua, niam tais na, hnub no na kuv tuaj ntxuag khaub ncaws xwb na, ua cas koj tseem nqa txuas tuaj tua kuv thiab no? Koj liam tias kuv tua Nkauj Lig, koj puas muaj pov thawj nyob qhov twg mas? Yog tias koj muaj no koj kuj hais kiag los, yog tias tsis muaj no ces txhob tuaj liam liam kuv li ko lauj. Pov thawj, hnub ib na, koj raws nws mus txog pem hav thuv na, neb sib law sib liag, hav thuv mam ploj pem kiag na. Cov hav thuv no pov thawj tiag. Ho yog niam tais, koj na yog ib tug neeg laus qhov muag tsis pom kev zoo es ntshe tsis yog kuv caum, koj tsis pom zoo es koj lam liam kuv xwb os. Koj tseem yuav nteev lus li ntawd thiab, koj tias kuv laus kuv qhov muag txaij. Tsis txaij lawm, kuv ntsia ntsoov yog koj ntag. Koj twb raws nws mus rau puag tim hav thuv na. Kuv twb hais neb ne, kom neb sib yuav xwb es tsum, nkawd sib yuav lawm ces tsum. Koj nim no hais tias nws tsis yog poj niam li koj tus, koj cia li raws kuv tus ntxhais ploj pliag rau nram no ruaj ntais puag hav thuv lawm. Ua cas no koj tseem yuav tsis lees kuv rho tsuag rau koj tiag tiag ho. Ua niam tais, tau koj niag ntxhais phem los koj yeej phem thiab ne yom? Tau koj niag ntxhais phem lim hiam ua luaj li os yom? Phem li cas? Ua tom no cas tus sib khiav dhau ne, lam nyob ntawd mas kuv kav ceg tuaj nrho ntag mas. Yuav qaug kuv siab tas npaum no lauj, tam tseeb lauj. Tam yog kev zoo mas kuv txiav laib nws lawm mas. Ua tom no cas tus sib khiav dhau ne, lam nyob ntawd tib tug kom nws caj dab tu nrho na mas ua. Ua cas yuav mus phem tas npaum li as? Nws rau tso, paub xwb xwb los mas. Tsis qhia kuv thiab na na has. Tua kuv tus ntxhais twb tua na, hais tias tsis tau tua. Kho los tsis rau hauv khaub ncaws los tsis nco qab nqa li thiab. Niam tais pog laus ntawd na, laus li laus na, tsis txaus kuv ib xyob ua cas kuv tseem ntshai. Khiav los deb tag npaum no thiab lauj. Liam los mas, yog tias lwm zaus nws tseem ua ntawd thiab mas Kuv tsis tseg nws kiag xwb los mas, tsuas ua kuv poob plig tas thiab ne. Kav liam, tej khaub ncaws tiam qau li os. Tuaj los? Tuaj. Tuaj los muaj dab tsi na? Muaj me ntsis hauj lwm na, thiab tuaj no na, tuaj no ces muaj lus yuav nrog koj tham. Muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham na? Twb yog thawj coj tias kom kuv tuaj hais koj es thiab tuaj coj koj mus nrog yawg loj tham pem hoob kas no, yawg loj muaj lus xav nrog koj tham ob peb lo no. Ub, es koj tus yawg loj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham es ho tsis tuaj tham ntawm tsev no no, ho kom kuv mus thawj pem tsev. Ub, lawv yog nom yog tswv na, lawv cas tuaj thawj koj na. Mus txog pem ces koj yeej yuav paub xwb mas. Ub, yog li ntawd yuav mus tam sim no los thaum twg mam li mus na? Koj npaj tau ces mus tam sim no tiag, mus tam sim no es kuv coj koj mus. Ub, nyob nyob es tub ceev xwm cia li tuaj coj kuv li no mas, yeej tsuas yog qhov kuv muab Nkauj Lig tua es Nkauj Lig nyiam mus qhia tub ceev xwm xwb. Ub, li no mas yeej tsis mus li os, mus tsam ces lawv muab kuv kaw thiab. Kuv los tsis tau khoom thiab ces tag kis koj mam li tuaj coj kuv, kuv mam li nrog koj mus. Ub, mus hnub no xwb os, yuav tag kis cas tsis muaj sij hawm yuav tuaj coj koj ob peb lwm lawm. Ub, li cas los thov thiab los mas, vim tias hnub no kuv tseem tshuav hauj lwm ces tag kis txawm tias koj tsis tuaj coj kuv los kuv mam li tuaj tim nej os. Ub, tsis tau li, mus ces nrog kuv mus tam sim no xwb. Thov, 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 tag kis kuv mam li tuaj los mas, kuv mam li tuaj thawj nej os. Ces ua li ntawd na, tag kis sawv ntxov koj cia li tuaj thawj peb pem hoob kas na. Ua li ntawd los mas. Ub, yeej yog qhov kuv muab Nkauj Lig tua lawv thiaj tuaj coj kuv mus xwb los mas. Ub, zoo li no yuav ua cas li. Ub, ntshai dhau. Koj niam, ua li cas koj yuav tham dab tsi, tsis tham tom tsev yuav tuaj tham deb luaj li os? Txiv, tau kuv coj koj tuaj tham phau tom no los, twb yog me tub muaj hmoo es xa xov los rau wb na, es kuv thiaj li coj koj tuaj tham phau tom no. Ua li los koj niam, es yog li ntawd me tub muaj hmoo xa xov los hais li cas lawm? Koj txiv, me tub muaj hmoo xa xov los hais tias no tej vaj tej tsev tej av, ces me tub muaj hmoo yuav muab faib rau me tub muaj ob tug tub no. Ua, hais li koj hais ces kom muab cov av thiab cov tsev faib rau Tub Leej thiab Tub Yim Feej nkawd no los? Yog los mas koj txiv, nws tus ntu lus ces nws hais li koj ntag mas, es kuv nrog koj tham seb koj yuav hais cas na, tej av tej tsev no na. Koj niam na, hais txog qhov no na, tus me tub Leej los tseem me aiv heev, ho me tub Yim Feej los nim no yog kuv tus me tub roj tus me tub ntshav los mas, tiam sis Nkauj Zoo lawv twb tsis muab rau peb ne, tseem nrog Nkauj Zoo niam tais yawm txiv nyob xwb ne. Hais txog qhov no ntshe kuv yuav tsis tshua pom zoo na. Koj txiv, kuv los yeej xav yam koj thiab os. Kuv yeej xav tias no ob tug me nyuam tseem me me aiv, txawm siav muab faib rau nkawd mas ntshe yuav tsis pom zoo no. Koj niam, yog tias koj tsis pom zoo ib yam li kuv hais thiab no ces ntshe wb yuav tau xa xov rau me tub Muaj Hmoo. Cov av no wb nyuam qhuav muab ua tub Muaj Hmoo npe tag xwb na, es tub Muaj Hmoo tseem sim muab faib rau ob tug me nyuam. Me tub Yim Feej los lawv twb tsis muab rau peb thiab. Ntshe yuav tsis kam na, wb mam ntaus xov rov qab mus rau tub Muaj Hmoo, ntshe wb yuav tsis kam faib cov av no rau ob tug me nyuam ntawd. Koj txiv, yuav ntaus xov ces koj ntaus ntag los mas. Koj yog txiv koj hais rau nws xwb los mas. Es cov me nyuam no tseem me me quav ces wb yuav tsis kam os. Yuav muab rau me tub Leej xwb, me tub Yim Feej ces ntshe wb yuav tsis muab na. Yuav cia rau me tub Leej thiab cia rau nyab yau cov me nyuam no xwb os. Me tub Yim Feej ces twb tsis nrog peb nyob ces kav liam os, tsis pub faib os. Ua li ntawd los mas ces kuv mam ntaus los mus rau tub Muaj Hmoo os. Ob tug me nyuam ntawd cia nraum hnub muaj cuab muaj yim tso, yuav faib los mam faib, ho zoo li tam sim no xwb ces tsis tau paub faib na. Ua li ntawd mas koj txiv, ib li ces koj tsij ntaus xov mus rau tub Muaj Hmoo na. Ua li, koj nrog kuv tham ntawd xwb los? Hu koj tub tham ntawd xwb. Kuv mam ntaus xov mus. Ua li cas niam thiab txiv yuav hais li ntawd ne? Zoo li muaj hmoo muab me tub leej ib leeg xwb sav. Yog li ntawd me tub Yim Feej ho yog leej twg thiab ho nyob rau qhov twg ne? Hnov hais tias yuav faib av rau nkawd no. Ua li ntawd lwm hnub kuv cov me nyuam ne yuav tau dab tsi os? Ua li cas muaj hmoo yuav tsis xav txog wb cov me nyuam li os?